Hello family members, aji tu bishi morom aro mon dukh laga video ekta ani dia ase. Late Aunty Martha, tai laga opor te ami olop kobole mon ase. Tai prosong din tai mori jaise. Tai tu KBCM te bi associate women pastor hoi kena bi tai thakise. Tai etu para rukhi kena bi bishi sal jaise, hoile bi tai Isor nimite time dibole khechera nohoi kena bi ladies choir koi kena bi tai ekta form kuri kena tai khan gana kure. Kunba mission nimite koi kena bi tai khan group form kuri kena bi eneka bishi Isor nimite time phelai kena time dia laga ama ekta thakise. Hoile bi Isor para tai ke dia laga time punji dia nimite dunia chari kena tai jai jaise. Tai logote ami revival camp te bi ekbar jaise. Chasa koi kena Arunachal laga jaga te. Etu time te ami khan bera laga, ami khan berai time te, ami khan church te ja time laga, ami capture kuri na rakhia video ekta duita clip khata khata para hoile bi, etu bi moi ani dibo last te, etu bi sai dibi. Church te hodai dikhi thakia manu nidikha bishi din hoise. Tai bimar ase koi kena bi ami huni kena thakia nai. Hoile bi ek morning tai khan la ghor manu para call kuri kena, "Oh, apni laga aunty toh eneka Delhi laga hospital te eneka ase de, pratna modot kuri dibi," koi kena kunba para tai khan la ghor manu para ami ke call kuri kena etu request kurise. Etu nimite moi ke call kura manu moi jun para tai nimite pratna kuri dise moi. Etu time te moi janise tai bimar ase koi kena. Hoile bi Isor laga hat para chuchibole kun bi napare. Isor para matia laga time tu punji ja nimite tai laga life tu jai jaise. Tai laga life time morise de koi kena huna bi ami khan Arunachal te revival camp te jaise. Aji Arunachal te punjia sat sat tai morise laga khobor bi hunise. Etu nimite ami khan bi tate bishi tai nimite bi pratna te modot kuri kena thakise. Etu dunia te Isor jana manu, najana manu, dhun dukhiya hobi, sob ek din tu dunia chari kena jai jabole ase. Moi nomoribo kobole manu kun bi nai. Isor para ami khan ke mati loi kena banaise, tai para saas dise, tai para atma dise. Ek din tu ami khan la gao tu mati hoi jabo. Hoile bi Isor para dia laga saas atma tu tai para wapas loi jabo koi kena likhi kena ase Bible te. Etu nishina ami khan dunia te thaka tu ekta ajnabi ekta he ase, ekta guest manu nishina he ase. Ekbar nimite ketia moribo kun bi kobole napare. Hoile bi ami khan nomora age te ami khan laga atma tu bachai kena rakhibole ami khan bishi kosis kuri kena thakibo lage. Biswas ase, Aunty Martha tai laga gao muri jaile bi tai laga atma tu Isor para loi jaise koi kena ekta biswas kuribo pare. Kile Isor nimite hodai time di kena, Isor nimite time phelabole khechera nokuri kena, Isor karne koi kena sacrifice kura manu ekta ami dikhibole pari kena ase. Ami khan rent te, bhara ghor te thakia homoi te, ketia malik para jabi kobo, ami khan kobole napare. Malik para jabi koise koile jai jabo, olai jai. Etu nishina etu dunia te thakia tu sob tu Isor laga hat te ase. Ketia ami khan ke kiman din, kiman time tak tai moikhan ke life di kena ase, kun bi kobole napare. Etu nimite ami khan jinda thakia tak tu ami khan laga atma bachai kena ami khan thakibo bishi dorkar ase. Etu nimite kiman jun para video sai kena thaki ase, aru tai para chari dia family khan nimite bi pratna te yad kuri dibi de koi kena ania laga video ekta ase. Ami khan eke lote berai kena thakia laga etu khan bhabi kena bi bishi morom lage. Etu nimite moi aji etu video tai laga memory ekta nimite bi hobo, aru tai laga family nimite bi pratna te yad kuri dibi de koi kena bana nishina ami etu video toh banai dia ase. Ahibi, tai bhal te thakia time te tai kina thakishe, aru tai laga bimar laga din tu kina thakishe, Etu khan ami khan eke lote sai kena jabo de. Ami khan revival te Arunachal te ja homoi te adha rasta te ami khan rukhi kena bhat kha laga video ase de etu. So, aro moikhan la speaker ma'am. Aji la revival camp nimite speaker karne etu madam ase, tai ase. Khai ase, moikhan ekta rasta te thik. Etia Arunachal Chasa village te punja laga video ase etu. Revival laga last service ase de. Utu ke speaker nimite bi tai thakishe. Ha. Aji last wala service. Aji last speaker, madam. Sobke all the best de, kana kuribole ase. Thank you. Jai Sala, nokti mekhla lagai na jai. So, mekhla eki. Wow. Etu last service te bi Isor para bishi kam kura laga service ekta thakishe, aro bishi jon para blessing pa laga service ekta thakishe de. Etu tai bimar hoi kena thakia time te Delhi te tai laga mota para capture kura laga video ekta ase etu.